البنات صباح الخير. جيت المارشي ديال سان دوني ونشوفوا شنو كاين فيه. يلاه بسم الله توكلنا على الله البنات. كاين لي غوب ديال لي بتيتشي هنا هكا دايرين هكا هكا. On a plastique là-bas, c'est fatigant. Là, je s'arrête à 2 ans. Et le blanc, oh, j'ai les roses. Il y a 2 couleurs. Voilà, un petit là, je vous dis, c'est un magnifique virage comme ça. Là, ça s'arrête à 2 ans. Et des pantalons petits, pareil. 2 euros. 2 euros les petits pantalons. Il y a 2 couleurs. Il y a ça. Et ça arrête à 16 ans. Qui est le rose cielhom sont magnifiques. Ça arrête l'âge à 12. Il y a les petits tricotés, des petites hauts comme ça. Et ça arrête à l'âge à 12. Et il y a les couleurs dedans. Il y a 2 couleurs ici. Non, 3 couleurs pardon ici. 3 couleurs. Ils sont trop mignonnes. Tiens. Il y a un petit carton là-bas, poubelle. Mais une petite poubelle ça. Ça gêne, ça va glisser. Va jeter à la poubelle. 3 euros. Le prix c'est 3 euros lui. Il y a des sandales comme ça le net. 5 euros. Il y a juste la seule couleur rouge, 5 euros. Il y a le radeau. C'est 5 euros. 5 euros. Il y a des plaquettes comme ça. Ça rend le net 5 euros. Il y a deux couleurs. Noir et marron comme ça. Il y en a comme ça. 3 euros. 3 euros. Des sandales talons. Pareil comme ça. C'est 3 euros. Tout ça, c'est 3 euros ici. Ça. 5 euros pareil. Voilà. Tout c'est des 5 euros ici. C'est 5 euros. C'est ça. 5 euros. Il y a les blancs, il y a les noirs. 2 couleurs. Il y en a même ça. كلهم البنات هاد لي صندال اللي عندهم 5 euros. Il y en a même comme ça في ديالها من الله. عنده بليزيور موديل البنات à 5 euros. كاينين هكا شو لي صندال البنات اللي تنوري شي 5 euros. كاين حتى في الغوز. حتى في الغوز هكا البنات سي نورمال ما تنقولش لي طاي سي نورمال راهم كاينين هكا 5 euros. كاينين هادو حتى هما 5 euros. كاينين لي كلاكيت هكا 5 euros. طالون ما عاديش بزاف هذا 6 euros. 6 euros لي شي. 5. Et 5, pareil. Regarde bien, c'est 39. Là, ici. Et ça, c'est talon. À 5 euros. Les petites hauts. هذا الكول ديالهم هكا. Ils sont magnifiques. C'est des manches كمان. دايره البنات 6 euros. Il y a le blanc. Il y a les 6 euros. On a 2 couleurs. Bien noir. C'est l'autre chose du haut du fissa. قدام ديال السبع derrière هكا
6 euros. Pareil. La poule, il se met chez vous. Voilà. Ça, il y a des couleurs. Il y a des tailles et des couleurs, les bananes. Sur les hauts, là, je te montre, c'est large. C'est large. Oui, Et des roses comme ça. C'est bon? Et là, comme vous là, Franchement, il y a deux modèles magnifiques. C'est la taille M. 6 euros. Il y a des comme ça. Juste les filles, c'est des hauts magnifiques. Ici, il large. Juste les hauts, je te montre. C'est tous à 6 euros. Il y en a plusieurs choix ici. Elle est magnifique celle-là. Regardez les filles. Elle est magnifique. Large. Magnifique. Les manches. هي مسكم زوينين عنده شكيلات زوينين بزاف البنات سا ديبون على واش تتقلبوا وشنو باغيين كي تنقول لكم ها derrière pareil ils sont tous magnifiques on pose les ensembles comme ça c'est ça va cacher le ventre ou c'est court. Regarde le blanc, c'est joli les ensembles, c'est taille unique dans les ensembles. C'est là, taille unique le pantalon et ça l'ensemble comme ça, c'est 20 euros. 20 euros. Ça dépend des couleurs, les bananes, les تقلبوا عليهم. Il y a les couleurs comme ça, les pantalons, les poches ديالو هكا, il y a le noir, il y a le rouge, il y a le blanc, il y a toutes les couleurs. Les prix c'est 20 euros. L'ensemble 20 euros ici. Il y a des ensembles comme ça. Il y a des pantalons. Les pantalons, c'est large comme ça. Les pantalons, il est très large. 15 euros l'ensemble. Ça, كاين لا تونيك ديالها طويله وكاين لا تونيك قصيره. Ça dépend شنو بغيتو. هنا لو بلون. Voilà البنات le pantalon comme ça. Comme ça le pantalon. Dans des petits robes comme ça en blanc. C'est des robes courtes et derrière. Il y a des petites chemises avec les manches, ça c'est normal avec les tailles ici, c'est 6 euros. Elle fait ça, c'est 6 euros. Bon, pareil, il y a des simples, il y a des avec comme ça, avec des dessins, avec زعما فيهم هادو ديالهم. Ça dépend des couleurs, les bretons, il y en a plusieurs couleurs les filles, c'est ça les couleurs. Il y en a même vert comme ça, il y en a plusieurs. Et des pantalons, des jeans, 5 euros. 5 euros le pantalon. Et c'est normal les pantalons, c'est avec les tailles. Et des robes, comme ça, tout long. Magnifique, c'est normal, il y a des couleurs qui vont. Et le taille c'est unique. Des robes comme ça. Et des robes comme ça ici. 8 euros. C'est comme ça. كيفاش مفتوحة. 8 euros. En fait, البنات كاين لي روب, ça dépend, كاين plein de choses عنده. plein. Les chemises كدايرين la ceinture ديالهم sont magnifiques. باردين. Les manches الفيغ المرفقة البنات هكا دايرين 6 اورو. كاين حتى لي نوار, il y a des couleurs dedans. Ça dépend. Les lunettes كاين فيهم étoile et large ici c'est avec la ceinture et le noir ديالهم. Franchement sont jolis, même التوب ديالهم رديت على البنات زوين. هكا كاين 6 euros.
يورو لو بكاسة مانيفيك. هيا البنات ما قلتش الثمن ديال هادو سي 6 يورو. 6 يورو. كاين حتى دي غوب هكا 15 يورو. كاينين في الالوان ديالهم البنات. صافيكم كيفاش بغيتيهم. هذه مونش ديالهم بطوال سي نورمال حتى تحت الركبه، ماشي حتى الارض حتى تحت الركبه. كاينين هادو شكل ديال العبايه 15 يورو. كما تكون باينين مزيان ديالها كيفاش دايرين 15 يورو. جوله هكا دايره هادي كولور السيتين ديالها دايرين هكا طويله تصلر. الكول ديالها 5 يورو. هي دي كولور فيها البنات. عنده بليزيور روب بروبوز 5 يورو. عنده هكا ديال دي كولور ينا بليزيور روب لي في عنده ريبوز 5 يورو. يلي هذيك لي تاي لي شيسا عرفتي هذيك لي تاي. البنات بوز دي شميز دي مارك avec les tailles 40. Un seul chemise 3 euros. La chemise la marque femme. Un chemise 3 euros et 2 chemises 5 euros. هم لي كولور البنات الوينات اللي بغيتو ماشي بزاف ولكن كمان هي دي كولور. كاين لو بلون كاين البيض avec les tailles. avec les tailles البنات. هاد الوينات البنات فيها والكمام راهي طوال كل تحت حتى هي طويله حتى شويه. كاين لي كولور صافي شنو بغيتو. كاين عاوتاني هادو البنات توجور افيك لي تاي اي سي 8 يورو. فيهم الالوان اللي بغيتو. انا بليزيور كولور البنات 8 يورو. لا الوينات اللي فيهم الأثمنة البنات 8 يورو. شتيتو عنده كاين هادو البنات سي 8 يورو. كيتجمعو هادو فقط بالكمام. هادشي كامل كيف الكمام اللي وريتكم البنات فيهم لي كولور ديالهم 8 يورو. اسكيما 10 يورو. فيهم هادو يورو باغي هادو يورو. الموديلات اللي درت لكم عليها هادي درت لكم عليها باش تكون في الشمال. هادي الاخرى هي هادي وهادوك الفوقانيين هما اللي درت لكم في الشمال في النيفو ديال السنطة فيهم. وهادو كاملين بالكمام اللي وريتكم قبيله. هذيك الورديه محمد نواف ديالها. هادو مالين يورو. هذا البنات تيتواجد نيشان ملي تهبطوا من التراموي في ديريكت تلقاوه ليكم اليمين. عنده حويجات غموز زوينين. وصل البنات هكا نشالهم. كاين هاد اللون كاين هذا الاحمر والابيض. كاين هاد الشكل هكا 3 يورو. كاين هادي 3 يورو لو بري 3 يورو. صافيكم خليكم واش بغيتو. كاين دي صاك البنات زوين 7 يورو ديشي. هاد لي صاك تيديرو 7 يورو. فيهم حتى هاد اللون كاين الكحل والبلو. كاين لي ساكادو هكا هما 7 يورو. 1 يورو. 1 يورو. كاينين لي كولور وكاينين لي تاي. كاين حتى فوق الوليدات حتى فوق البنيتات الصغار مخلطين البنات. كاين الكبار وكاين الصغار هنايا. 1 يورو لا تيشورت 1 يورو. كاين دي دغا ماشي بلا
Hein, il y a des draps avec la couette. Ça fait ici les draps de place avec la couette, c'est-à-dire 8 €. كاين دي درا هكا دو بلاصه البنات عندهم اللي تيدخل لداخل فيها الكوفرلي تدير 8 €. ولي درا بلا تدير 10. باغي سا ديبون لي درا اشنو بغيتو فيهم. سي دي درا لا مارك البنات اللي حاطه هنا كل درا والثمن ديالها. كاينين دو بلاص وكاين ان بلاص، سا ديبون اشنو بغيتو. اليوم ما قديتش نوري مزيان باسكو مع هذا، ولكن عنده لي درا زوينين. هذه ديال دو بلاص، ديال دو بلاص. شوفوا كي دايرين، عنده دي درا بلا، عنده جولي درا البنات. غير هي سا ديبون اللي بغيتو لي درا كويت لي درا بلا، سا ديبون كل واحد واش تيبغي. فرانشمون زوينين بزاف. عنده دو ريدو هكا، عنده بلان تريك كدايرين. عنده هكا البنات. سا سي دو انصومبل، سي لونسومبل. La drap, sont magnifiques, avec des bols comme ça. Et, magnifique à déchirer. C'est 15 €. 15 €. Madame, ensemble. Madame, 15 €. On a plusieurs cabinets de rideaux. Cabinets, regardez, je les زوينين. هاد البراريد كله هنا دي بار البنات بحال شكل تاع العقيق. فرانشمون مانيفيك. شوفوا هذا كيديروا 35 €. 35 €. كاين هكا غاليين هاد البراريد. يدوزو البنات هادو سور لو غاز. Il y a des verres 20 €. تيديروا 20 €. كاينين عندها هاد الشكالات هكا سي 20 €. بون انا جولي تريك البنات. هاد لي فيغ البنات تيتحيدوا هكا. نتمنى يكون بان لكم مزيان. 6 لي فيغ كمسه البنات تاعي افيك لي سيبا ديالهم 12 €. 12 €. كاين حتى هاد جولي بلاطون كمسا ديالهم. كان 0 €. عندها هادو سون مانيفيك كمسا كمسا. هاد البراد هذا 15 لو بيتي 15 هاد الكبار تيديروا 20 €. 20 €. كفايدي البنات كنعطيكم شكون ديجا. عندها البنات هاد لا سابور نوار افيك سي بول 50 €. عندها هاد الشكل تاع كلاش هكا سي افيك دي نيفو 30 € لي في مانيفيك. عنده لو بول داخل ديالو وابري سي افيك دي نيفو البنات. فرانشمون بزاف. Regardez ici, c'est super الشمعة ديالها المغرب ديالها بالمغرب ديالها سي 40 €. ويانا لي بول ترونسبارون سي ابار سي 1 € لو بول. وكاين هذاك داها بور لي بلافيك لي سوبورس ديالو تري جولي. كاين عندها البنات هاد لي بلاتو هكا. Ça les filles c'est à part, ça vend à chaque truc ça pack. Sauf comme le marché ما نقدرش كل ساعة نبقى نديرونجيها نقول لها لو بري. زيدي شنو عندها. كاين عندها هادو. كاين شي حاجة البنات ديجا حطها. هاد البخرة البنات هكا دايرة من داخل 15 €. 15 €. Le plateau c'est 20 €.
هاد الصغيرة ورا هكا سي 5 يورو. حتى هادي البنات سي 15. هذا الشهر هكا البنات سي مانيفيك سي 15 يورو. ولكن درنا زعما شويه مجانين. كاين هكا البنات هاد البتيكاج، هاد البتيكاج هكا داير. كاين عندها هكا الشوميغ البنات من هنايا 25 يورو 25 يورو. وعندها لي 3 نيفو le 3 niveaux 50. 3 niveaux ici. La 100, la couverte en plastique avec 6 assiettes, 30 euros. Ça dépend. علاش تتقلبوا عندها هادو ديال لي سي باغ يا لا بيتي يا لي غون. كاين باغ 12 وكاين باغ 6. Les petits, ils posent ça comme ça, 40 euros l'ensemble. Le plateau, on les verre, c'est magnifique les filles. Elle a des choses magnifiques. عندها هادو السلادي ب 40 euros comme ça البنات. يا لو غو اوب سي كل البنات الجاج من هنا سي دو بوا. اسمحوا لي سي دي ميتال 40 euros. كاين هاد لاكيار 20 euros. 20 euros مانيفيك. كاين عندها هاد لي بلا كمسا، لي بلا كمسا البنات لي سيبور سالو 35 euros. avec ça 35 euros. غنزيد باسكو كاين شي حوايج ديجا حاطاهم شايفينهم في الفيديو عندي، بحال لي سوبيرات بحال هادو. كاين بليزيور تروك حاطاهم لي كاج البنات اللي قلت لكم قبيله. هنا ميم نوار سي لي ميم بري ديال السوق. هذا عنده هذيك فوق الجلو هذيك الزامون عنده. كاين هادو البنات هكا 6 يورو 6 يورو avec les assiettes ديالهم. ça dépend les modèles البنات. كيف قلت لكم كاين بليزيور تريك نشاركهم معاكم. البنات هادو كاين البنات هادو شنو نقول لكم سون مانيفيك سي تري غران لي شي هادو très grand. C'est 40 euros. Ils sont magnifiques. كاين في الدوري، كاين في الدوري هكا. كاين هادو هكا البنات. كنتمنى يكون باين لكم مزيان. هادو سي 30 euros. من هنا كاين كتابة دوري من هنا خاويين البنات 40 euros. اسكوما 30 euros هادو لي فيه. هنا لا نوار كاينه فيها لا نوار. كاينه لا نوار فيهم. هاد لارجون هاد هكا غوندي 35 euros. هنا كاملين البنات يديروا 35 euros. هادي 35 euros. كاينه اون نوار هادي 35 euros. كاينه اون دوري البنات. كاينه غا دوري هكا 40 euros. البنات هادي تتواجد à Saint-Denis وتتكون حتى في المارشي ترومبلي. فلا اش كاين البنات كامل عندها. انا فيلمت لكم غير باش تشوفوا. عندي دي سمحوا لي سان-ديني عامره بزاف البنات. سمحوا لي ما قدرتش نديتاي الحوايج اللي عندها. كاين عندنا البنات هادو البنات عندهم حتى الفقرات. كاينين هادو عندها بليزيور فريجات البنات. فريجات عندهم. كاين الشيميز بحال هكا سي دي ميمونش 15 euros. 15 euros. La taille normale c'est pas la taille serrée. C'est des belles chemises ici. كاين هذا كاين لي كمام ديالهم هكا سي شيميز homme 15 euros. Ça veut dire quoi le 7? C'est quoi comme taille? Comme ça. Il y a des tailles. Non, 7, Il y en a comme ça. Chemise avec les tailles.
avec les tailles. On a plusieurs couleurs liquides. C'est juste c'est plus 15 euros. Avec les manches et 100, 15 euros maintenant. 15 euros. Comme ça, Ça doit être XL. Excel, oui, Excel. on a plusieurs modèles ici. C'est avec les tailles 15 euros. Plus 15 euros. Les plaquettes. Comme ça. 3 euros. 3 euros d'ici. 3 euros. Il y a juste la couleur noire. C'est normal, il y a les tailles. Pour votre t-shirt. Comme ça. Et là, la couleur du t-shirt. هادو ça toujours homme et d'accord avec les tailles 10 euros هادو pareil, c'est 10 euros. On a plusieurs couleurs blanches. فيهم لا إذا كلها فيهم سلاي خمسة 10 euros ندير لهم البنات هذيك لا سيمين زوينين بزاف هادو 10 euros كاين هاد الموديل كاين هذا 10 euros. 10 euros. Ben, il faut se tromper, c'est ça. C'est une halhaka. 10 euros. Et le noir, ok, le bleu, c'est normal, ça avec les tailles. Des sacs, des chaussures. Cabinetterie. Ça, comme ça, avec des talons. 3 euros. Bon, magnifique à des chaussures. 3 euros. 3 euros d'ici. Excuse-moi, mais c'est quoi ça? Ça, c'est du sérum pour les cheveux secs et les cheveux abîmés. Il est très nourrissant. Chute de cheveux. Cheveux secs, cheveux abîmés, ça marche ensemble. Il y en a deux. Celui-là, au moment où vous coiffez vos cheveux. Et celui-là, c'est à la fin. D'accord. Sans rincer. Sans rincer. Efficace. C'est pour les cheveux. Pour les cheveux. Alors, qu'est-ce qui vous fait venir encore? C'est pour les chutes Ça, des c'est du cheveux. dentifrice avec la Les recharge. deux sont rincés. C'est les chutes des cheveux. Je la crée. Attends. Non, c'est les chutes des cheveux. Il y en a les deux. Il y en a ça et ça. Et la même chose, c'est pour les cheveux. La même chose pour les surveille, cheveux. c'est ta petite Francine, c'est ça? Ouais. Tu prends soin d'elle ou moi? Oui, c'est pour la peau. C'est pour les cheveux, 4 pour euros, le corps, madame. pour la bronzage. C'est les deux. Ça, c'est au moment que vous coiffez. Et après, c'est celui-là. Ça, c'est à la fin. Ça, net, ça me fait le dîner pour protéger le soleil. Il ne faut pas le rincer, madame. Hein. Vous ne le rincez pas. Vous le laissez comme ça. C'est 8 euros, madame. C'est 2 euros. Et 2 Ils euros. sont super efficaces. Là, vous allez revenir d'ici une petite heure. Vous ne trouverez pas tout ça. Tout ça, c'est très demandé. On dépose des masques comme ça, visage, 1 euro. 1 euro. Et là, ça parfum. Ça, c'est du parfum à 15 euros. Il est super À efficace. 15 euros. À 15 euros. Du savon haka à 2 euros. Ça coûte combien? 2 euros Ça, les c'est prix. 15 euros, madame. 2 euros. Il est super, super. Le petit stock. Et là, ça là. Celle-là, c'est 15 euros. C'est 10 euros. Et là, plusieurs حاجات عنده plein de حويجات. Les lunettes, c'est 5 euros. Pas 10 euros. 5 euros. Ça, c'est 5 euros, madame. ديال لي موسيك كترشيها لك باش ما تيجيكش دي موسيك 2 euros. 2 euros la pièce. عنده comme les bracelets Ça, موسيك c'est 1,50 €. C'est des 1,50 bracelets, madame. €. C'est des bracelets. Après, عنده des jurons comme ça pour la maison.
هذه العطر ديال الريحه البنات ديال الدار دي تروس كوم سا 50 سنتيم. عندي دي بواط هكا باغ 4 سي 2 اورو 2 euros les petits, 3 euros les grands. عنده تا هكا كبيره Avec des kits, t'as 2 هي euros, سي mesdames. 2 اورو. عنده هادو كاينين داخل دو بواط اونكور البنات سي 2 اورو 2 اورو كاملين لي بواط اللي عنده هنايا. ابخي سي نورمال الوان سو شوا. 2 euros, madame. عنده هاد العصاره كبير هكا 2 اورو. عنده هاد الشكالات ديال هاد عاوتاني لي بواط هكا 2 اورو. فديبون الموديلات اللي بغيتو فيهم. كاين الالوان كاينين هادو 2 2 euros اورو. les petits, 3 euros les grands. كاينين لي بيتي 2 اورو et les grands 200 rangement ديال الفريكو 2 اورو 3 اورو. ça dépend les grands les petits. كاينه هادي ديال البيض 2 اورو 2 اورو. كاينه هاد لابورط 5 euros, ديال madame. الجماع هي سي 2 اورو. C'est combien ça, s'il vous plaît? مانيفيك 2 هذا. euros. كاينه حتى هادي طويله فيهم. كاينه حتى هادي ابخي كاينه لي كولور البنات حتى هي سي 2 اورو. كلشي حتى سي 2 اورو لي فيه كذا كيقول لي هكا 6 اورو 12 كاس. كاينه 6 اورو. La البنات les glacières sont magnifiques. Regarde, la grande à 12, à 20, à 10 euros. 10 euros. Oh, regarde, ديالها. Il y en a le plus grande. Et les couleurs, كاين هاد la couleur, la couleur. Prenez une verte alors. Comme ça, vous avez la même couleur à chaque fois. كاين هاد cette couleur là. هاد la couleur. حتى هي صغيرة. وكاينين هادو البنات 20 لتر. celle-là c'est 12 litres et celle-là c'est 20 litres. 20 litres c'est 15 euros. 15 euros 20 litres. Ils sont magnifiques hein. Il y a des couleurs فيهم les filles. هاد la couleur هادي وفيهم هادي. Il y a plusieurs couleurs. هذا في الفيديو ديالي وتنقول لكم السلام عليكم. حتى الفيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش تابونيو. نتمنى الفيديو يعجبكم. سلامه.